Puilana tirpra hastri joto tipra sarno hambai tesi ba ya paro. Nor joto no ka hangkring tongdi ani biduno naidi sama saya judi tongkhaibo please nor ano comment ke kisa sahur jadi. Sini tipra samasa obor flux hokpayuka. Bini bumungkai Dipankar D B Dipankar D B mani bumukhang log mani wak bumukhang hai. Sasai tongka bubagra na hamya kai. Je borok mai kumun sanai akol gian genang borok ke bono asik hamya saya. O borok Dipankar kai bo mai jaya. Bo hanggang kai jaga no sawo jaga no kiwo jaga no thuo buni kasara sawi thangai chongo bono hangkai wak no. Abaganya akol kiri bo bunyo bo hamya bukhuk ba sawiman. Bukhuk tonghone asik sanani koja. Kasyak busu borok hazar borok bubagra ni yakungo khumruwi khulumu sin des diraza nei. O posu gian o si akol ni gian o Dipankar ke kahamse saya bubagra no ke. Je borok hitung nang bumana hawar ngai besajung na hawar ngai abuti borong no gian kri hino bunyobo bini bekha hanyo bunyobo bai binai bwkhao Dipankar D B mangkha bwkhao wagni gian chehra tu bini borong ni haipane bini akol gian khe khitung gnang rongni abagni botini kaisa no tai kaisa asike ko hamya ka sawimano bin bukhu bake mai kumun sanai borok asike kaisa no kaisa hamya sawiman ya o Dipankar D B ma hangkai bo mai kumun saya bono hono rung khongo sanai abagni kaisa no kaisa asik khuglai bo sawimanai wan sogina di Dipankar ang nona hamya sanani thenya kaisa no kaisa bukhuk tongo hnei asik sanani koya nini musung tija ningba saka nini babi tija ningba saka na bube ang rang riwane nung bubagra na hai sawi jamano hni hinjagi ja ningba hake sapakya na bube ja sawi bube ja rang riba ningba ahai ba kobor sawi ngai ulni bagai wanso yake ningba sawi tongkha ni na bumukhang wak bumukhang haibai nung bahai social media o nung of the YouTube channel logo nugja khu ni na bumukhang bai to ang to lahi kha chehra hamya bkha hamya ingui abahti rokai bunyus hanani koja wansugina di Dipankar ke bini dino khawina rgi chone miya salsa sal phaimani salsa bo sal habi thanai bunyo man hni asik sanai ni koja salsa borok bai ning bala manjanai ning yogya manu hni buni kokbai ahingna ni koja ban ning manu hni asik sanani koja bubagra tam khlakeno na hamya bini bumano hai khanyai bini banya hai khanyai aba hai korona ta sadi nini boy je borok khogisyanai buni bo satho tokma tongjago sure mon khere khakni kogun sajagma tongu nung nini nemana hawaring khana nini na hanuk jingno nung rom phere kana a bagani bujo nung khuperi ahaki nung sawiman kha nijini chinda khaji manu hni sanani koya khana di Dipankar nona chehra rokbai non abukhuk rokbai nor obati social media on nugjangnani belai la chiuni ni bagi ang ko kaham sadi lukubai sinijak di buino subadi ning subajak di o hani bororok hani tipra sarok bebak bubagrani subasu hanai thangi tongo kasya kusichini bororok ning ge siniya bubagrano bo akhidung gunangni tomung bagani ning siniya ningle wak singka ba arono saka arono kika arono sutikya
6-70 kg kapuru hongangkai gudal kora bai tal kora ja kapuru theitha kapuru chimsin norok mansangna tarmare maikumun saya abaga ni gyan bu ingya urung khongo sanai ni gyan chehra tu ni borong ni khitung thepari khangkai nung ukhak sanai ni hai bukhok botam jani kok sati ka bes khuyu mir sate aba ba khida samada intenung ba wansuknya je nonang hamya sanani thanya je kunu jaga nung hamdagi tongo a jaga ne nung tongli haipano bubagra no as khoglai hamya ta sadi manuhni sanani ko ya only bagai wansukna nango dinno ke borukutu buso khawi thangmaya angnono hamya sanani thanya ani kongno judi khanai ne ke uttur diano angnono hamya da sano no jotte tibrasa ani biduno nai tongli sama saya hangkai bani kisa komen ka sahar jadi joto jani ja musumani jani ja khetowa mai bodi je jani ja musumani nini halabo nang tamu kuwa ja kanya rabada kaya abu nini morji khaidi habena kaisa hamya ba asikta sadi joto tibrasano asik sawino muthag richine ani video no asik sani muthag richine ani video no joto tibrasa hambai kaham kring tongbaji joto tibrasa